Sanibonani molweni ndanamkela kwezaseTV ngesixhosa. UZimkhitha uthe sazilalele kamnandi wathi xa ethi uphaphama uLuzuko omile apha ngasebhedini umjongile wothuka ke wabuza uba kwenzekani tatakhe. Khangajikeleze ke uLuzuko ubuze kuba umncedeleni umsimelelo aphume ejele. Sitheni isizathu sokumnceda kwakho? Igqile linguZimkhitha lithe kaloku umsimelelo nawo ungamnceda nje andithi ufana nefemeli. Kodwa uthe asozibona into yoba ye usekonini ngemibuzo uLuzuko ulapha. Wavele wangumyebelelana wathi umsimelelo wena xa ungekho around undijonga okomntu ondirhalelayo. Wathi nje unento ezifani nje. Hayi ke sibhanxa singuLuzuko naso ke sibhizi siyomhaga because uZimkhitha ngoku hlele emaqhingeni yazililisa nozililisa. Wambamba wamhaga ke emtholisa ke efuna nje uZimkhitha yena ufuna uLuzuko athengise isitori sakhe. Hayi uyawasithenga ke. Wabe semcebisa ngelithi kuzofuneka uvele uact quickly and quietly. Naye ke uvumile ke uLuzuko ethi ke uzokwenza njalo ngoba uthi funeka ambulale angabikho nje tu umsimelelo. uZimkhitha ke nanko ke ebize uNtando ke uNtando yeze yagijima usemxelela into yoba hey kunini ndikukhwaza uhleli phi uyinto nje enomsindo ethi phofu kuNtando uLuzuko uyazi uba ngumsimelelo omfuna efile and unayo ne-document ekhoyo. uNtando ke naye uthe igqisegxeka ke isystem uba isystem evelaphi le esavelaphi ngeli xesha abantu basasebenzisa ii-hard copies. uZimkhitha uvele wamjamela ke ethule ethi nje eyona nto ke nguwe lo ndandithe kuwe masimbulala umsimelelo. Wena wanezitori uba yifemeli enene uthe uNtando esazama ukuyiphinda leyo yefemeli wathi uZimkhitha yeyi ngumakhwethu lowa wena ungumxenge uyandiva. Hayi ke wamatheka kuNtando ke ile ntetho kanina ke engazi uba kwenzeka ntoni mamakhe seyitshintshe nalapha ebusweni. So bayibambe ngolo hlobo ke yoba ke ufuneka efile kodwa ke yena ke umsimelelo. Nanko ke uLuzuko efika eScrapyard apho efikela khona kumsimelelo ebhizi esebenza umphathele ke ijiki uthe gqise emkhwaza kuba hayi bonqina lam. Hayi ke nomsimelelo uyavuya ke uthi hayi kuyabonakala ubuyonwabele idina yethu yayizolo. Ebesitsho ke into yoba utheni ngathi akekho right nje umbonile into yoba bengekho right ncam izolo. uLuzuko uthe hayi bekungekho nto ethini. Wagalela ke utywala kwiiglasses zabo zoyi-2 wasela kuqala ke umsimelelo. Uthe xa esasela wabona uba uLuzuko akaseli yena wathi hey mfondini ungathi kanti ufake ipoison apho ndasela ndodwa. Hayi ke wasela neyakhe ke uLuzuko besesithi hayi soze ndide ndenze loo nto kuwe. Wathi ke uLuzuko uyacela ke baye kwenye indawo bazohamba ngemoto eyi-1. Benalo ke lalihlo likrokrayo ke umsimelelo nokoyika but hayi wazolisa. Bahambile ke baya ke ngaseHarbour apha afike khona eHarbour wamkhumbuza ngephupha lakhe ke lenqanawa balaqala pha. Wabe sesithi hey inye into emhlupha kakhulu kule nto kaNyaniso ngoba wambulala uNyaniso akacingi into yoba wenza kakuhle because zangade enze i-investigation epheleleyo noma eyoneleyo ngaye. Hayi ke umsimelelo uthe makaye kustressa ngelo sela linguNyaniso. uNyaniso wayesiba into egrade nje ehleli ifuna imali. Esithi ke uLuzuko no uNyaniso zange wabulala umuntu angumuntu ongade kuthiwe wabulala umuntu. Wabe sithi umsimelelo that's why kaloku eyawafuna abantu bamakahamba bokubulala mabawubulala. Then kuyadibanisa ke ngoku noLuzuko kuyo yonke le nto ayithethayo umsimelelo. Uyambona uba ubambelela umsimelelo kwisistori soba mayibuthiwe nguNyaniso lo because kaloku i-idea yakhe vele into yoba makuyobulala uNyaniso. Akafuni nobhuda. Baye baphuma ke apho ke babuyela eTshisanyama kwamsimelelo bayotya. So akadabe kuyakhombisa into obuzambulala and akathethi into umsimelelo emzamzisa kuyo uphushela uNyaniso yonke into. Ango kuLuzuko efika ekhaya late kwaZimkhitha ufike uzimsele into engqunga ehlinyuka apha endlini zama ukumfonela amfumana efowunini. Wathi xa engena bembuza uba hayibo sombulelo okanye uthethile na umsimelelo wavuma izono zakhe. Hayi wathi uLuzuko no akanovele kaloku ambulale nje ukudala waphila yena nomsimelelo so akazuthi amfuna. Hayi ke uzima ufaka umoya omdaka ke uba umsimelelo lo ofuna abafazi bakho ofuna ukukubulala ucinga uba yena uyakucingela
wathi undithe kuwe vele ufake imbumbulu apha phakathi kwamehlo kulamsimelelo. Ebephenduke ianimal ke ngoku ejikile kuZimkhitha engasenguye lamazeno luzuke kuthi vele wakhupha amehlo. Ngathi uyazibuza uba kanti kutheni lo mfazi wamfuna efile umsimelelo kangaka. So asiyazi ke uba izawuthi iphelele phi, kodwa ke benditshilo ndathi uLuzuko ulapha phantsi kwesiketi sikaZimkhitha uwenza into efunwa nguZimkhitha. Utwelile wathetha yonke into kuZimkhitha, akazi beyona enemy le yathetha kuyo. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.